Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Tosa na Salam hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni ye hawa jimla ivumao harumwa yentsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa yezi habari zahatru za Komori. Tosa na Salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Kosha tsatsaya raha na mtobwa no shitsohenda hata shiheza lebuni. Ngapvo ndrongoo zitsatsayao uhusu le suala lahe shehiri sha tournante ikao ngashikusudiwao shende randzi nda harumwa lesiwa la Ndzuwani omwaha 2021. Kosha tsatsaya raha na mtobwa no shitsohenda hata shiheza lebuni. Matalazuzi harumwa ezi habari zahatru za Komori zahe tarehi 1 yaho mwezi wa juin mwaha 2020. Yele shirika la SMPCF ngalandzao litsondze emaraiya lidunge omwendo wa Comores Telecom enamna wahatimisha eyankiba yahe maraiya pvanu rizambao. Enamna yinu ngaridjo ufanya djunduo harumwa emashirika yanu yo mayili. Juge Omar ngasina takriban mwaha pvanu ngutsorenga ye intérim ye badala harumwa ye mahakama ya juu, Cour d'appel, ngasina takriban mwaha pvanu. Yapvo ikao ladhimu ike eka haka stagiaire, ladhimu ike haisa hakingia harumwa ze dhwamana zinu. Haundjia harumwa ze habari zahatru za Komori, ndele suala mdzadze pvo yakaya ngaritsahao samaha usiku wa leo inu, hapvo yakaya usiku wa djana tarehi 30, ye matalazuzi yahatru yahe ye journal yahatru ika ifutiha hata sababu nde madhwamana wa Comores Telecom enamna wadungia ye makati ya mwiso yanu wanyonyao owa Komori ze crédit na ze connexion. Ngaridjuwao ndro ya uka shabakatil internet ya harumwa le suala linu lahe enamna le shirika la Comores Telecom wadungia emaraiya wa Komori wawatsondzao ze damu, le suala linu shabakatil internet ya katsi tengwe mbili. Emadhwamana wontsi pia wa Comores Telecom wadiwaza ya ukaya pvanu pvwadja shirika wananyalo lambwao Telma, ikao wao waka hudja wadje washindane inu yambwao concurrence. Walewe mwalimu Borani hata na pvaha wasiuha raha kwadja lamha ya uka ngwaona mndru ikao ngwashindanao naye. Izo zontsi pia, owa Komori waka pvanu wakana lugha ndziro ya ukaya emadouanier wao ndo wandru wadjandji wahu wedzi wahibia ye daula inu wairenda mbeya dziwa, waundu majumba, wafanya zofanya magari, ani ye douanier harumwa emaha 30 ralaniyo hudja, ele dzina lahe lika limenyewa haku haku, halisi halisi, he namna yako utafunywa haku haku ne Mkomori. Lakini wandru wadja wadiwaza takriban ngasina maha 20 pvanu, wandru wadja wadiwaza ya ukaya e douanier uwo harantsiwa bavuni ye mndru ikao ngunyonyo ye ntsi apvaha hazimbiye mba ha mali za haramu, rao ro wandru washe hao, rao ro wana hao, wao nde madhwamana wa Comores Telecom. Ikao kabla ya Telma hudja pvanu ntsi dju, emadhwamana wa Comores Telecom ye mishahara waka wadjihantsiza, niyo wadjihantsiza hata na pvaha. Ne train de vie yahao ndawo na ze famiyi zahao, ndo wana no wandru washe, waka wahantsi ukaya kapvatsi ndrongoo zidjo paro djo badiliha. Badala ya uka rika utafunya emadouanier, apvasa ye mndru rimtafunyao haku haku, Comores Telecom. Comores Telecom karitsu mtafunya bahi, ngarimtafunyao hapvo yakaya nge mwidzi kabale. Nge mwidzi kabale, hauka Kapvatsina namna yadjo udjo uhana uka kadjarihibia. Hau katsurihibia. Sha hadiwaza ya ukaya ngapvo udjo kaho mshinda. Telma, ika uladhimu ike, omdjo wa Telma, emadhwamana wontsi pia wa Comores Telecom, wakaula kilo 2 za nyama harumwa usiku, wadiwaze uka ngwadjo kaudo ula robo kilo, mfano. Owakaurumia mali za plaisir za 5000 harumwa lera, ika uladhimu waelewe ya uka apvaha nge ladhimu warumie riali 1000. Owandru wao wasiuha, ngwao hama kapvatsi zadjiri. Ngwandzao emaesha wakanayo kabla ya Telma. Ngwandzao emishahara wakanayo kabla ya omdjo wa Telma. Wake hama nde namna inu rilo nayo. Emishahara nda ilawiyo, kaidjabadiliha. E train de vie nda ilawiyo, nde namna iyo, tenderende, kaidjabadiliha. Pvanu, nge ladhimu wo bo madhwamana wa Comores Telecom, mwelewe ya ukaya ngapvo zabadiliha. Wadja concurrent wahanyu. Yapvo ye mishahara, ne ze nafasi, ne ze petit déjeuner, ne shahula sha mtsana, ne sha masihu, ne namna mwakaudo pvaya, ne majumba mwayaunda hunu, nyontsi pia, madhwamana wa Comores Telecom. Mundru majumba manene, raha na yahe maduaniye. Na izo zontsi pia, nde ze ntsapvamwili zaho wana wa Komori. Karitsudjuwa isho mnika we daula. Karitsudjuwa isho mnika we sirikali. Sha, ze train de vie zahanyu izo ngazionehao, hauka owidzi wa uhibia emaraiya wa Komori kaudjatsatsaya hata, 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 hata. Ngasi tayari mshitaki. Mshitaki, hauka siri mshitaki yani, hosoni mwa Mnyezi Mungu. Hauka ewaziri wahe mawasiliano apvaha, Sheikh Ahmad Jafar. Sheikh Ahmad Jafar woyi, woyi si udhwani ukaya wo uradi wa subhana na la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah, yetso kanuo, ye tasbihi yetso konkodeni. Ika ridjazamba pvanu mara za uwaza, ya uka waziri Ahmad Jafar, djuha ushemeze, ba wa Komori ngwatambihao, ne madhwamana wa Comores Telecom ye namna wawanyunyao. Hudaza Sheikh, waziri Sheikh Ahmad Jafari kutsina warenda. She eza mwiso zinu, eza mwiso zinu, zahe mezi miraru ya mwiso inu. Namwelewe ndrondrondro, bo mladjao nda unu wahuzingiza, ya ukaya ngarikozao. Wakomori ngwakozao, ye mpanga namna yontsi pia ya uruhusu. Epvanu izo mwandzao, ngamwandzao, owakomori wontsi pia warapvihe Azali Assoumani. Parce que izo mfanyao, izo mfanyao omwiso, ne ze natija za izo mfanyao, zaho widzi. Zaho widzi, pvanu pvwaha mdru ikao yo hama ngutuhumulwa. Sisi eka ngarirongowao pvanu, si ndo hamba uka ngarituhumuo mdru. Ngarituhumuo. Mpaka ye mahakama yamba hahibi, ndo usiku ridjo hamba uka uwo mwidzi. Sha tsi ndezi, tsi nda zinu zahanyu bo Comores Telecom, mfanyao leo, nganyi wedzi. Nganyi wedzi. Wo madhwamana wa Comores Telecom. Eka ngazimdudusaoni na mshitaki nono, mshitaki no wa Komori pia. Mana kamna ushitaki nono haeshe. Ngamdjo ushitaki nono no wa Komori pia. Mana ze alama zikomeshehao ya uka nganyi wedzi ngamridhulumuo, izo zipvenuha. E makusada yahanyu, ndo uka ngamwandzo mdjaze ze mba. Ndo uka ngamwandzo muunde madari ya mdarubini. Ranyi mwenshi ndro, ranyi ro ze famiyi zahanyu. E makusada yaho pvahanu mwandzo mbehe ntsi no wa Komori hindri? Namrambiye. Hauka eka makusada ya kisiasa, ze hasara zontsi pia yahe zitrendwa mzifanyao, bo madhwamana wa Comores Telecom. Kamtsungo utsaha mtriye Azali Assoumani shiengoni hosoni mwe maraiya wa Komori. Yo nde namna sisi relewao. Eze ndrongoo mfanyao, ze twabiya mfanyao, ne sheiduku mwadaza. Nyinyi madhwamana wahe wizara yahe mawasiliano, nanyi madhwamana wahe Comores Telecom, mlo wedzi. Mlo wedzi, lelo riparisao pvahanu le kalima uka likantsi. Nyi wedzi, karutsulinda mahakama djarambiye ya uka nyi wedzi, hau nyi tsi wedzi. No, pvoko nyi ngamnihibiyao haina usiku. Mimi nono, eka wa Komori kwatsurongowa, Sha mimi, mi ngamzambo. Ngamnihibiyao haina usiku. E connexion yahangu ikao tsianzimia, uka ulapvana wakati mshashi, ngamdjo para e média, ze média. Nidje nirenge puce yahanyu, yinu nirumiao leo. Nitafanye. Djau, publiquement. Wanadamu, ani nifufue. Nilatse ho barini, Wakomori waone, ya ukaya, ngaridjitowao harumwa ele shirika la widzi. Lakantsi linyonyao Wakomori. Iyo mbapvi iyo ngasi clair. Na mwende, haini pvahanu mwandzo mwende. Sha rimwelewani, ya uka ngamwandzao. Mtru Azali Assoumani shengoni nezi yahahe. Nyi madhwamana mlio Comores Telecom. Leo, amru na dunia. Ngami dhwamana. Ngami dhwamana na izo nambao. Eka Wakomori wadaza, sisi nde haza hatru. Ndo udailiya ye daula inu, ndo udailiya ye maraya wanu, ndo udjidailiya. Eka ntsu dailiya ye daula. Uka ze mali mnikiwao bo sirikali apvaha ni Comores Telecom. Izo mali za haramu. Izo mali za haramu. Ze mali, ze nyushuru, Comores Telecom, ngamzambo ndro. Comores Telecom yazinika we sirikali ya Komori apvaha. Izo mali za haramu, izo nyushuru za haramu. Hauka izo nyushuru zatsundjiya harumwa ele shirika lahatru la daula harumwa ndziya za uhalalifu. Mali za widzi warinyonyao si Wakomori. Karina udjuwa ridaze, wala ngarimwambiyaoni. Karitsumrani hata. Hauka mdru ura mdru, sha mdru ura mdru ulo na ubinadamu. Randzi. Mdru ura mdru ulo na ubinadamu. Mdru stehi mdru ulo na ubinadamu. Sha kamtsina ubinadamu. Nyi tsi wanadamu. Nyi madhwamana wa Comores Telecom mwendesao. Nyi wedzi. Nyinyi wedzi. Karitsina namna ridjo ushinda rimfungeni, ngarimwambiyaoni. Sisi karina udjo porter plainte. Ze plainte zahatru, ye procureur wahe jumhuri ngurishiliyo izo rambao. Nguishiyo izo rambao. Ye nde mudai wahe maraya. Ye nde yaladhimu zinu pvandi ya ngarizambao, yamwishiliyeni, yampareni, yamwishiliyeni. Ho djumwa izo mfanyiyao ye maraya wa Komori. Mwatsondza ye daula inu hata waraya wa Komori wanu. Mwawatsondza hata enyi kamlemewa. Enyi kamlemewa. Nyinyi wandru washe. Mwalolwa no wandru waume warumishihao walo madhwamana harumwa le shirika la Comores Telecom. Na nyi wana. Mdru waho madhwamana wa Comores Telecom. Tsi nda haina mdru ufanyo hazi Comores Telecom. Nde madhwamana walo ma complices wapangao owidzi unu. Ranyi bo wandru washe, ranyi bo wana, namwelewe ndro uka ngamlao mali za haramu. Hauka e mishahara wandru wa mahanyu wamweleyao niyo, nanyi bo wana e mishahara wa baba hanyu no wadzadze hanyu, madhwamana wa Comores Telecom, wamweleyao niyo, wamrumiliyao ni, ngamlao ze mbuda ne ze nkuni za ho mdro wa jahannama. Ngamlao ze mbuda na ze nkuni za ho mdro wa jahannama. Karina humbani nafasi. Karina humbani nafasi. Shabakatil internet ya katsi pvanu. Ha makswada ya mdru. Hau mdru. Amdru na dunia. Mdru natsofanya ndro ba ngazidjo hambwa. Harimwa e shabakati. Sha mdru atsilauze. Tsi bahi. Mdru atsilauze. Hahibiya wa Komori. Rimdjuwa. Pvanu ngapvo wandru ridungo watuhumu, ngwatuhumulwao, sha tsi ndanyi. Harumwa ze crédit zahatru, ne ze connexion zahatru, mzirengao haina usiku. Bala he mlema. Bala he mlema bo madhwamana wa SMPCF pvanu. Wo mwandzao mdje mdunge wo mdru mwiyi. Wo mdru mwiyi. Watiwa ndziani ne madhwamana wa Comores Telecom. Mana hanyu, bala he lanyu, bo mlema, bo madhwamana wahe le shirika la SMPCF. Namreleze, e pvanu nyi madhwamana wahe mashirika ya daula ye mipango ya widzi. mwaipanga ces derniers temps, harumwa ye maha ya mwiso inu, ye mpanga mbehe Azali Assoumani daho. Namdjeleze. Namdjeleze. Ye mpanga mbehe Azali Assoumani daho. Saidi Rais. Wandru zihwi mengo mfukare, 70 000 clients, waliyo harumwa le shirika la SNPSM. Eka ina mndru yapvo harengwa riali 100 za chéquier. Hahuliziwa chéquier ya riali 100. Ye izo riali nga? Ye izo riali nga, Saidi Rais? Izo 700 millions. Mapesa yawo. Ehe. She, zibari hindri? Epvanu haina mndru ulo na konti SNPSF yahundrao riali zihwi 10 harumwa mwezi. Yapvo ngamtsungo handza akane chèque. Zabari hindri? Inu obligation ndaipvi? Unu ustaarabu ndaupvi wa banki hau service ya finance mwandzo mwiinstaure harumwa entsi yahatru ya widzi? Pvanu wo ukaya barème ya uka ngorengo 1 million, eka ngorengo 1 million yapvo ngandzao ukane chèque. Ukane chéquier, uprésenter chèque. Sha, emi mndru mrengao riali 2000. Ye obligation ya chèque ngiyo ndapvi? Kamrantsi wo widzi, kabale. Mwangaliya bo madhwamana wa SNPSF, ba ele shirika la SNPSF litiniwa mali nyindji kabisa, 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 no Wakomori. Sha wanyi wanyi, ndo wana wa Komori wanyi wanyi wanyi, mwarumishiha harumwa le daho ilo. Miliyari zaidi ya mapesa. Mtsanya ne mndru harenge hende zahe. Hene mndru harenge hende zahe mpwa zipvandre. Ne mndru harenge hende zahe. Halafu leo, eka le shirika ngalendo landji la yengamani. Ye méthode tsi nda iyo. Tsi udodja m-arnaquer wo Wakomori. Wakomori ngwao harumwa tabu. Wakomori mtsiwarende mbadziwa. Zinu zontsi pia, ze crise sociale mzicréeo. Ngamzicréeo hata sababu ndo. Ngamcréeo mtriye Azali Assoumani ne ezi yahahe harumwa problème. Sisi karitsi malaba. Ngasi ashiri. Ngarionao, ngaridjuwao ye makuswada yahanyu. Nga makuswada ya utsaha mapesa mrenge, tsi bahi mtriye régime harumwa problème. Mtriniye Azali Assoumani migala na ngama mumsise. Izo ndizo risisi relewao. Kamna udjuwa. Kamna udjuwa. Mrenge ntsi inu, mwirende mbe ya dziwa yaho Wakomori, heni wakati mtsopanga mipango. Mtsopanga mipango ya unyonya Wakomori. Je, je, zinu zangu handa pvi zinu? Zinu zangu handa upvi zinu, ka haina mndru nge ladhimuo udjoka urenga mapesa ya SNPSF yarengwa riali 200. Henye, yao mapesa mendji myatsahao. Kamkaradhi. Kamkaradhi bo Wakomori ngwao mamasikini. Mwawarantsi. Na mrentsi Wakomori ngeni ngosi ba walemewa. Izo ndizo sisi rambao, ngarambao, karina humbani nafasi. Karina humbani nafasi. Nyi mwanikiwa ze dhwamana ni Azali Assoumani leo, mwandzao mdjigerehere, mfanye izo mwandzao. Mfanye izo mwandzao ndapvo ze bari, ye mrende. Ye mrende. Ye mrende dje bo Wakomori? Wantsi ma mercenaires wangu hapvondze, wadja waturihandeo Wakomori sha ndanyi wanyi wanyi madhwamana Wakomori, wanyi wanyi. Mpange ze scénario zinu. Parce que zinu scénario za utsaha mtriye ntsi harumwa msadjadja. Mimi, ngamwandzo nambe ukaya, ngami horitage. Yo ndiho nifanyao ze journal zahangu, haina usiku. Ndjaparo rumia ye connexion ya heritage. Ndjaparo irumia. Mi utriya ye mapesa ne budget yahangu, ye budget de fonctionnement yahangu, ngamwirumiyo na apvo hunu ritadji ngapvo connexion. Ngapvo wandru wadjao hunu wedjao werumiya connexion ya ritadji bure. Bure. Ndjaparo komeya, parce que ngamina ze entrées zahangu zintriniyao mapesa mimi, ye Facebook yinu, ye shabakati la internet ya yinu, yahangu yinu, inu ndja i créer, ndo dja pvanu nedja netsabuha, tsi créer ike hazi ya untriniya mapesa, nienshiyo. Sho nde shinilisao, shilisao ne famille yahangu. Wana hangu ngwalao, ngwasomao harumwa ze grandes écoles. Izo maministre wasomao, wasomesao wana hawo, izo nde ze likoli nisomesao wana hangu. Na izo ngamhundro, ngamtriyo mapesa hata sababu nde shabakat al internet ya, c'est une entreprise. Na i créer ili nidjuwe nienshi. Pvwatsina uhimiliya mndru hau pvwatsina uhimiliya sirikali. Pvo nge, ngarandzo rike harumwa uhalalifu. Sontsi narike harumwa uhalalifu. Hauka, ngapvo le suala, wa Komori, lazima wandru wadokana wakati weheza ledji. Itsidjoka pvanu ngapvo wandru wadhwaniyo pvanu ka ngariwarao. Ngapvo wakati nge lazimu riheze ledji. Watsidjoka wandru wadhwani uka pvanu ngariwarao. Weheza ledji. Sitso heza ledji. Warambiye uka wo wandru, pvatsu siri wambiye uka si wandru. Warambiye tsi djini, hauka karisuona ze ndrongoo wadjoka urishangaza pvanu. Karisuona ze ndrongoo wadjoka urishangaza pvanu. Izo ndizo sisi rambao. Ngarambao ka ngarandzao ye sharia shistehilo. Nyinyi mwaka ushindana. Danya Azali. Djana. Mars. Le 24 mars 2019. Namsihe ze adabu zahanyu. Ba rika pvanu riwone zadjiri piya. Wafanyiliwa assises, assises isho tsi sharia, assises wo mkubalihano waho wa Komori wamba uka ngondo wakentsi. Sha isho tsi sharia. Sha, e tarehi 30 yaho mwezi wa Juillet, mwaha 2018, wafanyishiha mabadiliho ya kisharia. E mabadiliho ya kisharia yawo yaruhusu ye daula, e sirikali ne yezi yakaya yapvo ye mandat yahe président de la République ikatihe mbadju. Yaani, Azali e sharia sha 2018 shika uruhusu Azali Assoumani yasihe harumwa yezi. Wakati kao Azali havotewa 2016, haka ulazimu yatimizi mandat ya maha mitsanu. Hakurte mandat yahahe. Hata sababu hindri? Nde sharia shavotewa ye tarehi 30 yaho mwezi wa Juillet, mwaha 2018. Isho nde shatsongeza Azali yasiha pvontsi yaka candidat. Bimaana apvo Azali hakubali yarumiliwa ye sharia. Yasihe pvontsi yende yashindane, ndaye na owana wa Ngazidja, hauka ye tour, yamba ye tour ngiyandisao hunu Ngazidja. Yahe tournante ya maha 10. Mandat ya mwando maha mitsanu, mandat ya pvili maha mitsanu, e jimla yahayo maha 10. Ye tournante irenforcewa ze capacités. Badala ya maha mitsanu ifanyiwa maha 10. She maha 10 iyo, mandat ngazidjo uka mbili, maha mitsanu na maha mitsanu. Ye udjo hundra e shehili shaho uraisi wahe daula, ngudjo fanya ye maha mitsanu, wandru wamwone uka e hafanya ndro, e haswarifu ndro, hau haswarifu nayi. Eka hamba ngwandzo yake candidat, yapvo bala yahe, eka haswarifu nayi. Sha, ketsi wadjibu, ketsi obligatoire itsoka yake candidat. Sha nde ka ngwandzo. Sho nde sharia rashivoti. Ze Hamada Mahamoud, ze Docteur Archimède, ze Ibrahim Mohamed Soulé wahe parti Juwa, ze Mamadou, Mohamed Ali Soilihi, mrisa hufa, ze Soilihi Campagnard, ze Soilihi wa Mohamed Soilihi, ze Hassani Hamadi, ze Mwinyi Baraka, ze Mzimba. Wandru wao wontsi piya, wo 13, wa 13 Azali, wamba ngwaendo makandida. Makandida harumwa daraja hindri, harumwa daraja yahe sharia shahe tarehi 30 yaho mwezi wa Juillet, mwaha 2018, izo nde zatsongeza wandru wao waka makandida. Tsi nde sharia sha 2001, tsi nde shaka utsongeza Hamada Mahamoud yake kandida, tsi nde réforme constitutionnelle yafanyiwa 2009 ni Sambi, nde sharia shahe tarehi 30 yaho mwezi wa Juillet mwaha 2018. Sho nde shatsongeza wandru wao waka makandida. Enge tsika handza nike kandida pvangu, tsidjoka kandida harumwa ye wasila yahe sharia isho sha nyumeni. Eyapvo leo, wo wahenda le 24 mars. Wo wahenda le 24 mars 2019, wenda washindwa ni Azali. Ha hushindi huka hahundru bulletin zindji, hanawe ha hushindi huka hahupvoho, ha hushindi huka hauhibiya, ha hushindi. Ze nau za ushinda mndru harumwa voti ziha zindji. Ziha zindji, ngapvo wahibao, ngarizionao harumwa ye duniya. Sha ze voti zirewa, Azali nge président ngasina un an. Mhimi hunu, nyontsi piya, owindji wahanyu, mharaya ya uka Azali tsi nde président, ba hamhibiyani. Badi, c'est de la bonne guerre. Eka mtsozingara izo, mzingara le giri ilo lahe Kukutsabwe. Ya uka, ye tsi nde président, pvahe wake wasaya wadjwamba, ye nde président. Iyo haki yahanyu. Iyo haki yahanyu. Nana iyo haki tsena yaho wasaya wakubali uka Azali hahundru. She haki ye indji ngiyo harumwa le baraza la mhalalisho ze kanuni za sharia, Cour suprême. Hauka wao ndo wahalalisha Rais Azali Assoumani. E wadunga bomba, nde jumuiya ya madola. E jumuiya ya madola wakubali ya ukaya Rais Azali Assoumani nde raisi wahe daula. Yapvo, e filmu ihisa harumwa le suala lilo. Oui, ngapvo Wandzuwani ikao kwatsina madzina wandru wao. Watsatsaya hombani mwe sharia isho. Watsabusiwao nimba. Nele tengwe linu laka ushindana ndawo na Azali. Washinda, washindwa ni Azali. Wapangao ya namnadje? Ye tournante ya 2021. E tournante ya 2021, iyo ngiyo harumwa e sharia sha 2001, sharekebeshewa 2009. Apvo ndo pvahanu pvwalo tournante ya 2021. Yapvo, eka mwamba ukaya 2021 nde tournante ya Ndzuwani, yapvo kamtsukubali ya ukaya pvwaresheha sharia e tarehi 30 yaho mwezi wa Juillet mwaha 2018. E sharia mshikubaliyo nde sharia sha 2001 ne sha 2009. Yapvo uwo msadjadja. Yapvo uwo msadjadja utrilwao harumwa entsi. Uwo ukutuzi. Uwo ukutuzi ndo wandzao utrilwa harumwa entsi. Donc, ketsubidi pvwake dissimulation yahe wandru wa réclameo ye tour, yahe tournante ya Ndzuwani. Ngeladhimu wake wadhwihi, wambe ngarandzao rikutuwe. Sha watsirirumilie lugha ritso uyelewa hata. Hauka Maître Ahmada Mahamoud, Ibrahim Mohamed Soulé, Swaliha Mohamed Swalih, Hassani Hamadi, Mwinyi Baraka Said Swalih, Maître Ibrahim Ali Mzimba, Djanfar El Masseli, Swalihi Kampanyari, Docteur Archimède, wandru wao wo 12 washindwa ni Azali, kwana udjuwa warihimilie si wa Komori, warambie ukaya ngwatsahao ye tour yahe tournante ya Ndzuwani 2021. Itsoka uladhimu e mahakama warenge wandru wao, waremwa la sheli, ndo dahadju, perpétuité, wafungwa dahari. Perpétuité, wafungwa dahari, hauka iyo alama za ukutuzi, izo tentative za ukutuzi ikawe sharia. Sha he ntsi yahatru, sha 2001, sharekebeshiwa ne mtukufu Mdjamalifu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Omwaha 2009, 2009. Ntsuvumbuwa ye fasulu. Ntsuvumbuwa ye fasulu. Ani ntsuvumbuwa ye article. Ngamumrotsi zoni. Heyini mdru yatsahe mnashiyo wahe rangi ya mrututu wahe constitution ya 2009. Yamsome. Yaredjeyi harumwa ye fasulu iyo. Sha ngamtafsiri ye fasulu, e article iyo. Yamba hini, heni mdru djo tenter, haparisiwa ya uka ngena mwendo wa ukutuzi, ngudjo gamatiwa opvahanu yadjo utrilwa perpétuité, ngudjo fungwa dahari. Na l'amende pvo dju za milioni 15 uhenda. Sho nde sharia shalekeziwa ni raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, rashikubali shontsi pia rashivoti. 2009. Engapvo haki ya ukaya owandru wakaushindana wena Azali le 24 mars 2019, wahundrihe na lugha ya ukaya hari ngwandzao tournante ya 2021 ya Ndzuwani. Hayi, uwo ukutuzi. Uwo ukutuzi. Uwo ukutuzi. Ndjamba ya uka pvatsihundrihe wandru wa Ndzuwani hau wa Komori wambe si karidjaelewa, rika risiuha o usiku e sharia shaka uvotewa e tarehi 30 yaho mwezi wa Juillet mwaha 2018, karidjaka pvanu ntsi dju, hau eka rika pvanu ntsi dju, rika ridiwaza, rika rihafilihana hazi zindrwadjina, karidjasoma e sharia. Sha apvaha ridja rihundru ukaya ze ndrongoo izo ziandzishiha ya ukaya e tournante kayina kaenda Ndzuwani 2021, si ngarandzao ye tour ya Ndzuwani 2021, wandru wangu wauna haki. Hauka wao wandru waka wasiuha. Watsuka pvanu ntsi dju, watsudjuwa ye mabadiliho yahe sharia. Hau waka pvanu ntsi dju, sha waka wahafilishiwa ni hawa nafsi zahao, na ndrongoo zahao. Walamha, wahundru ukaya wavotiwa sharia. Zo ukiri harumwa ujinga. Zo ukiri harumwa ujinga. Mndru amba, "Ah, sisi karidjakubali," sha uwo ujinga. Ye ukanda, uka usiuha, si katsisiuha. Ye ukanda hupve usiku wandru waka uvote sharia. Sha nyinyi madhwamana. Nyinyi madhwamana. Ramwonani. mwaka ho baoni, mwaka ho mtsandzani, mwaka ushinda na Nyazali, kamna udjuwa e lugha iyo, mwitene lelo. Kamtsina hata haki. Sisi, shabakat al internet ya ngaso pvahanu ye haki iliyo ala barakatillahi. Tosa na salam hodju yahanyu.